Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Судья Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Ыйту хуравне Канаш районӗнчи Ямаш ялӗнче пурӑнакан Николай Никитин пӗлет. Вӗсем литературӑна илемлӗ хайлавсемпе пуянлатас енӗпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта хӗрарӑм ҫыравҫӑсене саламларӗҫ. Шӑпчӑксем хор коллективӗ Сочири Олимпиадӑран савӑк кӑмӑлпа таврӑннӑ. Вӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Республикӑра федераци шайӗнчи лавккасем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Супер-гипермаркетсен тӳпи пӗтӗмӗшле тавар ҫаврӑнӑшӗнче пысӑк. Анчах вӗсенче Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ сахал сутни пӑшӑрхантарать. Лару-тӑру тавар туса кӑларакансене кӑна мар, влаҫрисене те тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа та республикӑн экономика министерстви Шупашкара суту-илӳпе ҫыхӑннӑ тата унӑн ӗҫ-хӗлӗшӗн яваплӑ мӗнпур тытӑм элчисене пуҫтарчӗ. Чӑваш Енри апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансем хӑюллӑнах хӑйсен умӗнчи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Шел пулин те, федерацин пирӗн тӑрӑхра ӗҫлекен суту-илӳ организацисем чӑвашра кӑларнӑ ҫимӗҫе сутлӑха илесшӗнех мар. Паянхи канашлура пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗҫ. Пысӑк пахалӑхлӑ продукцие лавкка сентрисем ҫине ҫитермелли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Сӑмах ассортимента ӳстерес, чӑваш апат-ҫимӗҫне туса илекенсемпе тӗллевлӗн ӗҫлемелли пирки те пулчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусене малашне те тата йӗркелемешкӗн калаҫса татӑлчӗҫ. Игорь Поручиков, Республика. Хӗлле сунарҫӑсем, пулӑҫсем, вӑрманҫӑсем тата пысӑк хӑвӑртлӑхпа ярӑнма юратакансем юр автоҫунасемпе анлӑн усӑ курма пуҫларӗҫ. Анчах Чӑваш Енре нумайӑшӗ ҫав хӑватлӑ техникӑна саккун ыйтнӑ пек регистрацилесси пирки пӗлсех каймасть. Юр ҫийӗн ҫӳремелли ултҫӗре яхӑн хатӗртен ҫурри ҫеҫ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Йӗрке тумашкӑн ҫулсерен республикӑн техника инспекцийӗ профилактика мероприятийӗсем ирттерет. Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тӗрӗслекен тата патшалӑх техникин инспекцийӗн ӗҫченӗсем Атӑл леш енче тата Атӑл ҫинче ҫӳрекен юр ҫунасене тӗрӗслесе тухнӑ. 214 хатӗрӗн хуҫи техника хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене епле пӑхӑннине тӗрӗсленӗ. Рейд вӑхӑтӗнче 14 водитель ячӗпе протокол ҫырма тивнӗ. Ытларах ҫак ҫитменлӗхсене тупса палӑртнӑ. Юр ҫунисене Чӑваш Республикин патшалӑх техникин инспекцийӗнче регистрацилемен, ҫул ҫинче ҫӳреме ирӗк паракан удостоверенисем ҫук. Юр ҫунисене техосмотр кӑларман. Икӗ водителе удостоверени ҫук пирки штрафланӑ. Ҫакӑн йышши мероприятие регистрацилемен автоҫунасене тупса палӑртас тата ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхран хӑтарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Юр ҫинче ҫӳрекен техника хатӗрӗсене саккунпа килӗшӳллӗн вӑхӑтра шута илмелле. Юр автоҫунипе ярӑнма юратакансем ытларах Атӑл ҫинче ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа водительсене ҫӑмӑллӑх кӳрсе Шупашкарти Таса Троица монастырӗ ҫывӑхӗнче ятарласа юр ҫунисене регистрацилемелли, техосмотр тухмалли хушма уйрӑм уҫнӑ. Ҫампек алайӗнче пулни питӗ лайӑх пире, мӗншӗн тесен ак халь иртсе пынӑ чухнех кӗрсе тухрӑм, техосмотр тухнӑ. Малтан чупмаллаччӗ, халь ун пек мар ӗнтӗ халь. Ак веҫ алайӗнчех. Инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен юр тӑрӑх ҫӳремелли автоҫунасемпе пӗр хӑрамасӑрах ҫула тухма малтанах урхамахсене патшалӑх техникин инспекцийӗнче шута илмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Юлашки ҫичӗ ҫулта Шупашкарта 18 пине яхӑн хӗрарӑм амӑш капиталне илнӗ. Ытларах чухне унпа вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма усӑ курнӑ. 8000 ҫемье ипотека кредитне тӳлесе татнӑ. 700 ытла ҫемье амӑш капиталӗпе хваттер е уйрӑм ҫурт туяннӑ. Пурӑнмалли условисене лайӑхлатма патшалӑх 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ачана аслӑ шкулта, колледжра вӗрентме 250 сертификатпа усӑ курнӑ. Амӑшӗн капиталӗ пепкене садикре тытма та, студентсене общежитире пурӑнма та пулӑшнӑ. Ҫапла майпа вӗрентӳ учрежденисене патшалӑх 10 миллион тенкӗ ытла куҫарнӑ. Амӑшӗн Пенсине ӳстермешкӗн ҫыракансем Чӑваш Енре пулман-ха. Раҫҫейре вара ун пеккисем 2000 яхӑн. Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов паян мунчара пулчӗ. Хула пуҫлӑхӗ юсав хыҫҫӑн хута кайнӑскерне пахаларӗ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Шупашкар пасарӗ ҫывӑхӗнчи иккӗмӗш мунчана 33 ҫул каяллах никӗсленӗ. Пӗлтӗр унӑн сиплӗ ӑшши халӑха тивӗҫтерменнипе ӑна юсава хупнӑ. Тинтерех вара ӑна ҫӗнетсе хута ячӗҫ. Халӗ унта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса тунӑ бассейн пур, ӑшӑ тата сивӗ шыв памалли пӑрӑхсем, сывлӑш вӗртермелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Вӗри мунча лайӑх кӑмакасӑр пулмасть ӗнтӗ. Ку тата ытти ӗҫ валли хула хыснинчен пӗтӗмӗшле 10 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хӗрарӑмсем вара. турккӑсен хамамӗнче рехетленме юратнине пӗлсе вӗсен кӑмӑлне туллинех тивӗҫтернӗ. Анчах арҫынсем пирки те манса кайман, вӗсен валли финсен саунине уҫнӑ. Хакӗсем те хула ҫыннисемшӗн тивӗҫтерӳллӗ. Сехет ҫурӑ мунча кӗнӗшӗн ахаль кунсенче 185, канмалли кунсенче 195 тенкӗ тӳлемелле. Пӗр сӑмахпа, хакӗсем унчченхисемех юлнӑ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫирӗп ӑс-тӑнпа тата тӗрӗс-тӗкел сывлӑхпа мӗн чухлӗ пурӑнасси епле йӑла-йӗрке тытса пынинчен тата мӗн ӗҫсе ҫининчен килет. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне Канаш районӗнчи Ямаш ялӗнче пурӑнакан 96-ри вӑрҫӑ ветеранӗ Николай Никитин лайӑх пӗлет. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл ырми-канми ӗҫленӗ. Паян та ахаль лармасть. Кил-тӗрӗшри ӗҫсене тума пулӑшать. Ҫакна эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Николай Никитина илсе каяҫҫӗ. Кунта ҫар хатӗрсем тунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ вӑл. Каярахпа Волхов фронтне лекет. Разведка взвочӗн командирӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май Тихвин хулишӗн тӑшманпа ҫапӑҫать. Темиҫе салтакпа разведкӑна каять. Ҫав кун тӑватӑ нимӗҫе тыткӑна илет. Куншӑн ентеше паттӑрлӑхшӑн медальпе чыслаҫҫӗ. Китлер хӑй май ҫаврашӑн пулнӑ халӑха. Мирный халӑха пилӗке ҫаврашӑн пулнӑ. Ну, тӗрлӗрен сӑлтавсене пула сире-сире янӑ. Нимӗҫ пули чӑваш каччине те шеллемен. Днепр ҫывӑхӗнчи хаяр ҫапӑҫу уншӑн юлашки пулнӑ. Унта йывӑр аманса госпитале лекет Николай Никитин. Тӑватӑ хут та вӑл аманнӑ пулнӑ. Суранӗсене вара йывӑҫ-курӑк мӗнсемпе сиплеме пуҫлать. Ун ури ҫинче сирпӗнсе кайнӑ осколочный рана пулнӑ. Урине ун татасшӑн пулнӑ госпиталӗнче. Пирӗн вара Николай Никитич эп вӗт-ха врачсене авланман тет. Мана урасӑр ухсаха кам илет тет. Темле пулин те ман ҫав урана хӑвармалла тет. Уна вара сиплесе хӑвараҫҫӗ урине. Госпитальте нумай вӑхӑт хушши сипленнӗ хыҫҫӑн Николай Никитича киле яраҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхра бригадирта, унта нумай ҫул хушши Вӑрнарти вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлет. Ямаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Нина Алексеевнӑна качча илсе пилӗк ача пӑхса ӳстерет. Мӑшӑр вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе юратма, тирпейлӗ, сӑпайлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентет. Пысӑк ҫемьере яланах туслӑх хуҫаланать. Ҫу уйӑхӗнче паттӑр салтак 97 ҫул тултарать. Хӑй вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулнине вӑл чун-чӗрене таса тытнипе, нихӑҫан та ахаль ларманнипе тата пур ҫӗрте те виҫене пӗлнипе сӑлтавлать. Яланах калать, ман ҫуралнӑ кун 9 майра тет. Анчах та ун хӑйӗн иккӗмӗш майра, но яланах вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне 9 майра ӑна чистӑвӑр тет. Пирӗншӗн те тӑххӑрмӗш май чӑвашла каласан питӗ пысӑк савӑнӑҫ, уншӑн вӗсемшӗн тата вӗсем вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ ҫавӑнпа. Паян ялти хисеплӗ ватӑ Валерий ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Алӑ усса ларма хӑнӑхманскер хӑйӗн сумлӑ ҫулӗсене пӑхмасӑр кил-тӗрӗшри ӗҫсене халь те тытса тӑвать, кроликсене пӑхать, юр тасатать. Вӑл пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх. Никитинсене пӗлмен ҫын ҫук Ямаш ял тӑрӑхӗнче. Ҫемье пуҫӗ Валерий Николаевич кил хуҫалӑхра тӑрӑшать. Альбина Павловна шкулта 37 ҫул химипе биологи вӗрентет. Туслӑ мӑшӑр виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Ӳркенмеҫҫӗ Никитинсем. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. 5 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче тыр-пул, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Выльӑх усрамасӑр ялта пурӑнма йывӑртарах. Ял килти ӗҫе тӑваканни в основном упӑшка Валерий Николаевич. Ӗнисене апатне парать, шӑварать, навусне тастать. Эпӗ ӗне сӑваканни кӑна. Сыснасем те усраппӑр, сыснисем те вӑлах пӑхать. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тесе ахальтен каламан халӑхра. Ҫамрӑк ӑру аслисенчен вӗренет. Ҫемьери тирпейлӗх, ӗҫченлӗх, ӑсталӑх вара юнпа куҫать. Никитинсем пек маттур, телейлӗ ҫемьесем нумайрах пулсан ҫӗршыв та тӗреклӗрех пулӗ. Олеся Русакова, Сергей Дерябин, Сергей Рябчиков, Республика. Мӗнле йӗркелетӗр? Чӑваш наци библиотеки пурне те ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнма йыхравлать. Кӗнекене алӑран алла хамӑра тата. тата пулас ӑрусене ятпа вӑл республикӑри мӗнпур вулавӑшра иртет. Эсир вуласа тухнӑ кӗнеке усӑсӑрах тусанпа витӗнсе выртать пулсан, ӑна ҫывӑхри библиотекӑна кайса парӑр. Кӗнеке парнелес кӑмӑллисене вулавӑшсенче ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ ҫывхарнӑ май хӗрарӑмсене чыслас тӗллевпе ирттерекен мероприятисем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Иванов ячӗллӗ литература музейӗ поэтсемпе писательсене, прозаиксемпе драматургсене уяв парнелерӗ. Литература музейӗнче ҫурхи кун пек илемлӗ те ҫутӑ. Кунта паян ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗ пуҫтарӑннӑ-ҫке. Вӗсем литературӑна илемлӗ произведенисемпе пуянлатас енӗпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Суйласа илнӗ ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлаҫҫӗ, пысӑк ҫитӗнӳсем туса чӑваш сумне ҫӗклеҫҫӗ. Шел те, ҫамрӑксем хальхи ҫыравҫӑсене пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе литература музейӗ час-часах пултарулӑх ҫыннисемпе тӗлпулусем йӗркелет. Ҫакӑн пек тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерни вӑл кирлӗ. Чӑваш ҫыравҫисем вӗсем хулара ларнипе кӑна хӑйсене пропаганда енӗнчен кӑтартса параймаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ялсене, районсене, тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳресен вӗсене те халӑх пӗлет. Шкула тӗрлӗ шкулсенче пулсан тӗлпулусем ирттерсен вӑл паллах лайӑх. Эпир ӗнтӗ тӗрлӗ ҫыравҫӑсене, мӗнле каламалла, творчество каҫӗсем йӗркелесе паратпӑр. Вӗсемпе пӗрле ӗнтӗ пирӗн творчество каҫӗнче шкул ачисем килсе ыйтусем парса вӗсем ҫинчен ытларах пӗлес тесе шутлакан пирӗн аудитори пухӑнсан пире те ытти вулакана та лайӑх тесе шутлатӑп. Литература уявне паллӑ сӑвӑҫ Альбина Юрату та килнӗ. Вӑл аннесене халалласа 40 ытла сӑвӑ ҫырнӑ. Вӗсене пӗр ҫӗре пухса ҫывӑх вӑхӑтра кӗнеке кӑларасшӑн. Амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, чӑтӑмлӑхӗшӗн, ӑс-тӑнӗшӗн чунтан хисеплет. Хӑйне пурнӑҫ парнеленӗшӗн чӗререн тав тӑвать. Калаҫ манпа, калаҫ, аннеҫӗм, ӗҫсем ҫинчен манса калаҫ. Пилле мана, пилле, аннеҫӗм, пилле телей ҫак ҫутӑ каҫ. Пире аннесем телей пиллесен, эпир аннесене телей пиллесен, ман шутпа пурнӑҫ малаллах шӑвать, каять, малаллах аталанать. Ман анне паян ҫук, вӑл пиртен питӗ нумай ҫул каялла, 1995 ҫултах уйрӑлса кайрӗ. Анчах та унӑн ҫутӑ сӑнарӗ манӑн чунра, манӑн юнра, манӑн асра. Эпӗ ӑна аса илсессӗн хама телейлӗ туятӑп. Вӑл ман пата тӗлӗксенче килет. Маргарита Гурьева сӑвӑҫ та ҫуркуннехи пӗрремӗш уява савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ҫак кунсенче вӑл «Чӗремре атте-анне» ятпа курма юрӑсен пуххине кӑларнӑ. Кунта 60 юрӑ шӳтӗн те пур манӑн. Пӗтӗмпех хам ҫырнӑ, ытларах хам ҫырнӑ сӑвӑсен пӗтӗмпе утмӑлӗшӗ те эп ҫырнӑ сӑвӑсем, юрӑсем. Ытларах ӗнтӗ атте-анне чун ыратӑвӗ, тӗрӗсмарлӑх, паянхи йывӑрлӑх. Хӗрарӑмсем уява пӗр кун кӑна мар тивӗҫ. Литература музейӗ ҫакна шута илсе малашне те уявсем йӗркелеме палӑртать. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Сочири Олимпиада нумайӑшӗн асӗнче ырӑ самантсемпе юлчӗ. Ҫакна республикӑра таврӑннӑ волонтерсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Спорт уявне хутшӑннӑ шӑпчӑксем хор коллективӗпе паян культура министрӗ Вадим Ефимов тӗл пулчӗ. Министр пӗчӗк ҫӑлтӑрсене хӑйӗн ӗҫ кабинетӗнче кӗтсе илчӗ. Ҫапах та тӗлпулу официаллӑ иртмерӗ. Ҫемьери пекех пурте пӗрле сӗтел хушшине вырнаҫрӗҫ. Канихветпа чей ӗҫнӗ вӑхӑтра ҫамрӑксем хӗллехи Олимпиадӑри интереслӗ самантсене аса илчӗҫ. Шел, вӗсен Сочири вӑйӑсене курма май килмен. Вӗсем кашни кун тар юхтарса репетици ирттернӗ. Унта вӗсен юрлама кӑна мар, мимоза чечеклӗ тумӗсене тӑхӑнса тӗрлӗ хускану вӗренме тивнӗ. Мана питӗ килӗшрӗ город Сочи. Унта питӗ хитре пулнӑ, особенно стадионра. Шӑпчӑксем тӗлпулура Вадим Петровича хӗллехи Олимп вӑййисен хупӑннӑ саманчӗн сӑнӳкерчӗкне парнелерӗҫ. Сочире пулнӑ чух вӗсем кӗске вӑхӑтрах ҫӗнӗ юрӑ вӗреннӗ. Илемлӗ юрра пӗчӗк ҫӑлтӑрсем паян культура министрӗ валли шӑрантарчӗҫ. Мы запомним каждый миг этой звездной ночи. Пусть на прощание звучит мой зря. Пӗтӗм. Раҫҫейри Олимп хорне чи лайӑх сасӑлисем хутшӑннӑ. Чӑваш Енри пӗчӗк шӑпчӑксем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та Вадим Петрович вӗсене тав турӗ. Эсир чӑннипех те маттур ачасем. Эсир вот Чӑваш Республикине, Шупашкар хулине пӗтӗм тӗнче умӗнче хӑвӑрӑн пултарулӑхпа тӗлӗнтерме пултартӑр. Ҫак хӗллехи 2014 ҫулта иртнӗ хӗллехи Олимп вӑйӗсен мероприятийӗсенче, культура мероприятийӗсенче хутшӑнса пире те савӑнтартӑр. Эпир чӑннипех те хумханса пӑхса лартӑмӑр ҫак Олимпиада хупӑннӑ самантсенче телевизорпа сирӗн хор мӗнле унта юрланине. Ҫак ачасем шкулта вӗренеҫҫӗ пулин те халех тӑван ен чысне ҫӗклеме пултарнӑ. Вӗсен хӑюлӑхне хакласа культура министрӗ шӑпчӑксене пурне те тав хучӗсемпе хавхалантарчӗ тата ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепри тӗл пуличчен.